tuni vlog a kimuto thei kit jiuvin. Avelin tuchan geiya subscribe bolpi ho le views eibolpi ho nachung cheh a kipa thu kahin seiyuvin, koi le loi le pai hilou le u le nao, ei support ho tuchan geiya eitilkhou ho le comments nal tah tah a eisutpi ho nachung cheh uvin kipa thu kahin sei kit in, tuni a hin i vlog kit diu hi hile adang ahipoi, Jerusalem mama ahin, Old City mama ahin. Jerusalem hi ihetsa bang uva story kum sang sang a umna mun ahilou le mun poimo, akoi sakho hihen lang adeh in Christian, Muslim toh Judaism i sakho hi mun ho hi vel a vet jou ahilou le sei a sei chai ho ahipoi na, mun ho hi het ti tam in ahilou le, tuni a ichena diu hi hile amasan jong vlog ibol tauvin, Ir David dung ahilou le Sha'ar Rachamim, Gate of Mercy chu iche tauvin, tuni a hi chena diu hi hile chilang gal lang ho hi in, chilang ho Olive lhang chu themkhat in ihung che diu hi na. Kaga sei be nom hi le, kin location ka choose mun ho hi alhangpi in thusei ahah in kitil mai le, ngaidan ahilou le hetdan jat chom chom jong um in, chea hi alhangpi a nangho dia ahilou le viewers ho dinga kahin bolna hi mai in, kin kahe pen ahilou le kahet jeh pen a, kahe pen kahi jeh a, hiche YouTube vlogger ho kahin hon jong ahi deh poi. Iham khat a nahon ngailutna jal a nei vetpi uva, lungsetna jal a nei vetpi diu jong kahung tao kit in, ajeh chu kei sang sang a he jo amun ho hi hung kha hih jong leu chun, nahet diu ahilou le nasimdoh diu ti hi mi tamtah in jong kahe in, chea chun nahon nei hethem uva chu kei hin themkhat video coverage mai mai a nangho mu thei dinga kahin bol pa hi ngailutna joh a nei vetpi uva, amun le mol ho hi kin han ha sei poi kating, ahilou le kahet khamkham chu neo neo chu hin jap nange jong le, nalungdei bang uva ahilou le nangho dei bang tah hi kaseidoh jou lou ding ti pa hi kei jong kakiphalam ji in, jeh chun kahet khamkham a neo neo kahin vetdasah ding, kahin sei ding hin tin, chun abana ti sei ding ham kasei banga chun mun theng ahi in, chulai mun khu lhanmol hi jong le, lhanmol a mun theng pen khat chu ahi in, chun abana Jerusalem a dinga lhanmol len pen ahi in, chulai mun a chu kache diu ta hi. Nangho jong achai nin jui uvin lang, achaina khulanga lhanmol langa kache diu ahi in, Mount of Olive kiti na mun Jerusalem, Kotel ahilou le Temple Mount ban chan a, mai chan a um ahi na, hiche Temple Mount chu lai ahi tan, lang khu Mount of Olive ahi in, Mount of Olive a ipi ipi um ahilou le, hiche ho chu in vet diu ahi in, hung in che u tin tuin. Tua chulai mun hi hile Absalom Pillar Lookout Point kiti in na. Chulai mun hi, chulai chat khu Absalom lhanmol hung hi tan, chule Zechariah lhanmol um in. Chuteni hi ipi jeh a kahin min phah khal khal ham iti le, chulai hin Jerusalem Municipality hetpina noiya chulai lhangpi a lhan um mong mong hi, tua ga mu thei a lhan um mong mong hi 150,000 tabang average a ahi in. Lhangpi a chulai Olive lhang a um hi, Christian a hihen lang, Muslim a hihen lang, ahilou le Jews a hi jong le, chulanga hin apat pat a um in na, kivuina hi. Alha chu chu Christian a tuma um in, Jews a tuma um in, Muslim a tuma um ahi in, chulai mun hi koi koi dinga mun theng ahi in, kasei banga chun amun mong mong, chulai area mong mong hi Jews a hihen lang, Christian a hihen lang, Muslim a hi jong le mun theng hi soh kei in, chu se kinelna bei hi lai pom soh kei u ahi na, chulai mun hi. Chu chu ka seidoh nom pen hin, ahinla chulai alhangpi a hi asunga hung in vet diu hin lhan che dan hi song khat a kikoi jing, chu song kiti ho, chu song kal a mong mong, ahilou le chu mong mong ho hi Even Jerusalem kiti in, Jerusalem song tina ahi in. Lhan ho jong hi boncha kei lai kimang, lai um ho hi song dang umlou ahi na. Iga hesah nom chu song color brown, white sand color ti ding ham. Chi pa hi Jerusalem song pen hi abon a lhang a ive leu chun, Jou teng le nai a hung che teng le nan mu diu hin, hoi diu a in kivetsah diu hin tin. Tua kasei chu hiche Jerusalem song ahin. Chu jouse hi, alhan song hi kibang thim soh kei ahilou le. Song tum khat a hi lhan a tia hi kikoi jeng ahin. Alhangpi a chu kidinsah lou ahin, tia alhangpi a hi lum soh kei ahin. Ahinla chulai hin lhan ni um in. Absalom lhan, David lengpa, acha thumna pa, acha athum channa pa, Absalom lengpa chu chulai a hin kivui in, chule Zechariah themgao lhanmol chu chulai a khum ahi in, ihung che suh diu hin chulai step ma ihung che suh ding, langa khu ihung kal doh diu ahi in, seithei dan dan neo neo a ihung kihoulim diu le lhan um dan ho jong hung vet nalai diu ahi in hung uvin lang. Church of Magdalene, Church of Magdalene ahilou le, chulanga khu athupi tah tah um in, mun thupi tah tah um hin chulanga hi, adangpi a Christian side ho hin chulanga thingphung kilhai ho khu namu diu tan, chulang ho sei sei masa jong kasei tan, jongle kan vel sei kit ahi in, kache lona pen chu hou kiti hi, chulai Jerusalem a pat a hi, Jerusalem hi Israel a dinga capital hi jongle. Ahin, leiset chunga hou ho jouse dinga capital khat ahin Jerusalem hi, chua hi, Jerusalem hi koiya tum um thei poi. Na, thingsan a sei dinga chun. Tua government chu Israel government toupha jongle. Hoi diuva, lhagao thu ahilou le in sei teng le. Koiya ti um thei lou ahin. Mi jousen, atahsan mi jousen, khopi theng ahilou le mun theng a lhen khat chu ahi jeh chun. Chua chu thiloi kan sei kop kop hin tin. Chua chu mu thei in jong, mit tah a mu thei in jong um in. Achunga chulai temple mang, temple foundation panga hi Al-Aqsa hoiya isei tobang chu. Dome of the Rock ho chulai a hi Muslim ho dinga mun theng pen chu um kit tan. Ahilou langkhat pang langa chu ahile Western Wall, kana bang pen chu eimi Jews ho dinga mun theng pen na um kit tan. Chulai tobanga chun Jews le Christian dinga jong mun theng lai hoi bona ki connect soh kei ahi na chu chu. Het diuva jong, hesa sa jongle chu chu themkhat akoma laiya video coverage thei a kum jeh a chu themkhat kajo kham kham a kan sei hin tin, tun anoi langa akum u hitin. Chulai pat a chu hung kum suh le, tai step hi. Chule, chulai lhanmol a kivui ho hi, khonung teng le, mithi tho ni teng le, chulai a lhanmol a kivui sese hi, tho masapen ding ahi kiti hin avangpha. Lai a kivui ho hi mi vangpha tah ahiuvin. Hiche hi Zechariah, themgao Zechariah lhanmun chu ahitan. Chulanga khu ahile Absalom, David lengpa chapa, thumchanna pa chu ahin, ama lhan khu. Langa khu ti step hi che diu tin chula khun. Absalom lhan a che u tin, chule themgao Zechariah ho lhan a che u tin, lai step ma chu hung kum suh le, lai chat hi tan na, Absalom lhan chu. Lai hin mai hin ponbuh khat um in. Chulai hi lhangpi a min tourist ho, lhangpi a hung vet ji le chulai ponbuh pa hi pangal ho hi in neh ding chah ding theu khat aga ju hin tin. Kichol ngan ahilou le, tourist ho hung ha hung ji a chulai dung ho vel a hi tou ji uva. Thusim ahilou le ngainom tah tah thusim ho sei teng u le hin ama hin a charge kilah ji hi in chulai hi avel in. Chulai a hung hin story themkhat het thei um in, ahilou le themkhat chu akijih pol so so tan chulai hin. Chulai hi, chulai hi neo khat mu thei in um in, chulai hi kisun hi Absalom rebellions against his father David kiti in, King David lengpa chu ama hin, he jong um diu ta neo khat in highlight be le. Absalom chu King David dinga chu achapa athum channa ahi in, chule, ching ama khanga dinga chu, leng khanga dinga chu pasal la ahoi pen loi a ana kisei in na. Samuel, Second Samuel 14:18 ham khat a chu ana kisei in, kasei khel le, kahet khel le, hin peng kating number chu bung a chang chu. Anoiya hin peng kating. Chu chu kasei banga chu, tia chama chun amel hoina kisonpi ta mai lou lama chu hung che khel tan ama hin, ti sei dem ama sepai own, ama own in sepai ana ki form in apa toh kidou ding hin um tan ahile. Chi, Apa chun ahin jahdoh phat na chu a sepai ho toh ti ho chu, asoh asal ho toh ahin kipui a, si Ir David Kidron Valley a hung uva hi, gal um, amani pacha kikah a chu gal kidouna ana um in chi amani pacha kidouna battle kiti ding ham, a gal min chu ahile, Ephraim Wood kiti in, WOOD na, Ephraim Wood kiti in chi, amani kinahna battle min chu. Tua iga seinom pen chu Absalom hi ama le amani ana kisah ahi jong kiti ahin chi Absalom lhanmol hi, abona hi song khat bou ahi kiti ahin chi hi. Absalom lhan a pat a chu neokhat iga che phei kit le neocha khat hi. Hitia hi che phei le, Zachariah themgao lhan chu ana um intin. Zachariah themgao lhan mun chu ahin. Nunga hi mipi ho velou le, mi jong taona manga hung jiuvin. Tua jong hi, alangpia chu lai Olive lhanmol langa kikaldoh thei hin jongle tuin akhah uvin. Lai lei kom hin, kaldoh le lhan, achung langa lhan a chu kaldoh hin jongle, phatseina khah poi, kihong poi kati na. Jong hi, Zachariah lhan jong hi, asong hi, alet dan hi veleu chun, khat bouseh ahin, kijop lou hel ahin na, jong hi. Absalom lhan toh akibang thim in, ajong hin thuchang pipi ho jong akijih in, ahile, nanga jong hin lhankhuh ni um kit in, Ahile tuin themgao Zachariah lhan chu in ve chai tauvin. Tua hi kei jong, chulanga hung che phei kit ding kating na. Achung langa Olive lhan, Olive lhang a lhan ho hi neokhat. Ipi ti um mong mong ham chu lhan chu in chut lut diu hin tin, asunga hi ipi ti lhan kigol dan ho ahilou le ningkah ho in vet le diu hin tin. Seibang a chu koi koi ho sakho ding hijongle chulai mun ho hi mun poimo ahin na. Mun theng ana hi in. Absalom lhan a pat a chu kahung kaltou ahitan. Lai step um hin, kikah lai hi kajin ahi step ahin na. Hetkhen ngai in kasei bang a chu lhan chung ho hi. Kavo tile respect pe ngai in, chia chu, sut kha lon te ding ngai hin lhan masang, hoi, masang hi hoi diu a vet ngai in. Tin chulai ho sese hitan Olive lhang lhanmol ho chu. Lai ho hi. Khopi u le nao, veuvin. Nung na chimset in veuvin nang. Tamjo in, mi tamtah in request ahin bol jeh a. Kei jong, kache hi in chulai mun hi. Chu Olive lhang hi. Mu bang uva lhan mu hi. Veleu chun, amin jong kisun talou tia hi lhan khu hi jeh hi. Jerusalem Municipality in vetsuina noiya, respect vetsahna lhan dung ho hita hi song ho hi. Israel khut, Israel in atoupha nunga jeh hi, hitia hi kisem hoi hoi jong atama tam ahin, lhangpia chu kum sang sang hi phatna chu, akihelou ding, akimulou ding mong jong tamtah in, lhan ho hi. Pasal numei hiloule, athi kum, koi hi, tia kihelou. Nim jeng ahitan, namu bang uva hi, chu hi. ho sese khu. Sopi le nao chan chung hin tin na. Tuni Olive lhanga i ga che nau chu. Amu musa ahilou le, lim nunga ahilou le, amu sa jong tam nan tin hijong le ka sei banga chun kei sanga explanation them tah tah ahilou, YouTuber ho them tah tah jong sapte ho jong he ve leu chun het them toh diu jong le. Sei banga chu sopi khat hina jal a, ken jong ka sei banga chu che kin amun ho ka kap doh le, kei sanga mun le mol he sim sanga ahilou le he sang jong hi tamtah um diu hin di dia lai Jerusalem lhang sung ho sei sei hi, he soh kei diu hi jong le, na damsel uvin nang sopi le nao ho jeh a hi. Hichan hi ka phah ahi in, nei ngailut nau hi ka mu in, ken jong ka kipah mama jeng in, hichan gei a gangchal a hung khangtou ahilou le, min ei het ding jong hi, kana kiging cha poi jong le, kana tahsan lou behseh khat ahi jong le, tua hi, kan bol bol ahile, khat le ni ngailutna jal sopi u le ni khat ni ngailutna jal a chu, hichan hi, hung phat kit tauvin, chea chun, kei jong, hung ha kibol cheh cheh ing ka ting, aphatna lam, ahoina lam ding chu gel ing ka ting, nangho dei banga, mun ka chen ho hihen nang ahilou le share sunga location request na bol nau chu ol ol a hung che jam diu hin na. Chu kan sei in tin, kit video kimuto kit kah seuvin, ana damsel uvin nang, subscribe hai hi nang sopi u le nao, anoi a hin, chu ka hung taona hin tin, ana damsel uvin nang. Bye bye from Jerusalem.